Public Health Engineer mate PHE Hamren Division pen Hamren rongsopi angkang kadokave ward throksi aphan nonputa mesen kejun alang kipi kapachetang un-e ajok havar arat ningrijo aphi ta Hamren Police Reserve asai hem kekim bom atum thangnat hukum kehang avepin pensi supply alang hem kekim-i ajok PHE EE Toroni Rongpi pen sai kedengji aputhak lamthe kejai. Karbi Anglong Autonomous Council arta ningkan 71 pardet anta Hamren rongsopi Nijang Karbi Anglong District ahempi Hamren Municipal Board keparlo angkang arat atum aphan mesen kejun alang keme kipipon kepachetang avelang. Halapu havar arat chinglu chingthi phule phukok kangthi aphan lang kadure angbong akejoi pensi Hamren Police Reserve asai hem kekim a-contractor Jibamoni Kakati abangke PHE supply alang pensi hem kekim along ke kepador-iponlo. পানীটো water supply মানে কি হ'ল, ইয়াত বৰিঙৰ কথাটো কৈছিলে আপোনালোকে, মানে বৰিংটো ইয়াত স্থায়ী সিদ্ধান্ত কৰিব পৰা নাই অফিচে। ক'ত কৰিব এতিয়া সিহঁতৰ এলটমেণ্ট দিয়া নাই, কোন জেগাত হ'ব সঠিককৈ টাইম সেইটো দিয়া নাই। নিদিয়াৰ কাৰণে আমাৰ বৰিংটো কৰা হোৱা নাই। আমি অলৰেডি আপোনালোকৰ মিউনিচিপালিটি নেকি এইটো, মিউনিচিপালিটিৰ ৱাটাৰ ছাপ্লাইৰ পৰাই পানী লৈ আছোঁ। পানীটো আপোনাৰ ইয়াত ছাপ্লাই পানীটো আছে। ছাপ্লাই পানী? অ। মানে বৰিং নাই? বৰিং নাই। বৰিং বৰ্তমান কৰা নাই? বৰ্তমানে বৰিং কৰা নাই ইয়াত। অ। কেইমাহ হৈছে আপুনি ইয়াত থকাটো? ইয়াতে অহা আমাৰ মোটামুটি 2 মাহ হ'ল। 2 মাহ হ'ল, আচ্ছা। Laso aputhak PHE EE Toroni Rongpi pen pherangke angno lamthe kejai ateng ke rat aphan kepanong alang thang tokjir alo kipi kave anparta karjudop kave pen government asai hem kekim along contractor atum lang kepon pen kam kepado aputhak ning kethi chepaklangsi tongsekot pen administration anparta raikom asaikhi atum kelang tarlipsi lang kipipon pangtonpo pusi lamthe jaipon. Di jail, lahai ke direct raw water si hadak pipe pen connection kori la pipe enbom, lang mo enbomlo thang. Lahai ke, oh, itum ke chinine hedi, tamne without permission latum lang enbom, lahelo laso pump lang asaplo dak pen problem lo. Tangte nanglihin pen pini kopi asai dengponji la lang kachonghu pen higher ongdung a public kali higher authority along itum kopen lo he. La DC along ta phone chingvailo, DC ta pulo SP aphan la police ponra, asap tamne la investigation pulo. Hamren rongsopi along ha 1978 pen PHE alang angkro kasemarpon non ningkan 44 plengdet anta akaprek themuchot asai kedeng kave ajok ingchin alangpong kevak longle kangrai pen pipeline kepanohok penang an dolo. Laso along unknown expenditure ke chiklo ejon pen ephong phongni JCB lapen labour atum thurpak pen kasemar nang aphong do-olo. Non Hamren Municipal Board angkang themuchot asai deng kevanji aphan details project report mate DPR along kuti 23 semarpon. Labangso asai deng mate scheme kelong pen kam keklem kepachunji aphan Karbi Anglong Autonomous Council kechari CEM Doctor Tuliram Ronghang pen Hamren rongsopi aphan araje kelar aphan akemang along PHE asai kam aphan kelang ardi piponpo pusi havar arat choningri pen tovar cholang. Hamren pen Daniel Inghi, Karbi Anglong Live.